Dagat na nato. Ano kung ba kayo? Nag-iisip aminan. Tayo. Taglab na. Adang kalagay, tagala. Tagali, mga minit ang Wen. Tagala. May pwit po, oh. Wow! Ilagay mo ito niya. Ayoko. May gano'n kasi. Wen, baro nga tawen, baro nga gundaway. Naglait niya abo Diyos niya. Inlasap na tayo di 2024. Tatan, nadadali 2025. Good nga talaga, sobrang nga talaga nga naimbag niya ako dyan. So nga, itiratingal daw, agyaman tayo, agsibot, sobra-sobra nga talaga. Mabait, mabuti ni ating Panginoon. So nga, agyaman tayo. Salamat nga talaga. Wen, tumakta tayo amin, tirating agsapa po, kaya't piti agyaman king katigundaway nga ag-celebrate, may maysa, nagdaydayaw king kauri tirating oras, gyaman kami karigajay nga nakapanunot, itira ito yung preparation, so nga sikati may daydayaw, gapo karigati amin nga bambanag. Kahit sikati mang bendisyon, nanyaman nagati panggap, tapos tigas takit dumagdagkat kuma, ti panagkakabagyan, iti agkakaruba, agaamo, agayem, ket agantis, angkers, lulukin da dumapay. So nga, daytoy nga occasion na po sikati mang silyo, tapno tigas takit, agbalin nga blessing, iti may sakin, may saka na kami. Malagip memot ni Iris tinatingal daw, jay adayo, dawatin may kasi tumulungkin ko na, sikati mang yarakop, karigiti bilikin pa nakabalinkin ko na tapno tigas takit mabalin ng pagbaligyan amin nga panas sulisog nga umayking ko na cross man hindi sa baling nga kalsada sa baling nga bantay sa baling nga bridge ngam sikati mang kadwaking ko na tapno tigas takit mabalasin na dagitoy nga banbanag nga nabaligi kam aputi adadupay nga nararagsak salon at nga taw-taw hindi pa nagdiag na kahit sa pala kanita may palubos mo nga kikita kami tumanayin so nga bless mo na gito yung nagkakarubang kagayim kinikakabsat bless mo ti may sakin may sakadakwada iti nasayat nga salon at kan panakabalin kan talgad tapno tigas ta mga managayat kat natalgad kami nga mang sabat anyaman dagiti bunga dagiti samarsarno nga tiyempo bulbulan kada kami bless na kami maamin dagiti awan dagiti adagiti tabok tinda dumapay nga parte ti pamilya iraman mo ti may sakin may sangawan ti labas ket iti taraon nga lakamen mi bless mo nga may paipakadayawam ket sika apo ti may dadayaw gapo kadagiti nga taraon mga managayat salamat nga talaga dagiti abot kami kinduwatan mi tinaga ni Jesus manubot kin mangisala kanoy bagabati amen. Amin. God bless and God bless. Kantaan tayo man ni Iris the happy birthday. Happy birthday, Iris, sing. Happy birthday, Iris. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Iris. Hindi nasasarahan. Nabubuksan, hindi nasasarahan. Hindi. Okay, wala? Baboy ko sa pulo, ang balahiboy pa ko.